Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perbuatan lahiriah dan suasana hati. Tanda seseorang itu masih bersandar kepada amal perbuatan lahir adalah berkurangan harapannya suasana hati tatkala berlaku padanya kesalahan. Dalam kitab hikamnya Imam Ibnu Athaillah memulai kalam hikmah beliau dengan mengajak kita merenung kepada hakikat amal. Amal dibagi dalam dua jenis, perbuatan lahir dan perbuatan hati, atau suasana hati berhubung dengan perbuatan lahir itu. Beberapa orang bisa melakukan perbuatan lahir yang serupa, tetapi suasana hati berhubung dengan perbuatan lahir itu tidak sama. Kesan yang ditimbulkan amalan lahir pada hati berbeda, antara seorang dengan seorang yang lain. Jika amalan lahir itu mempengaruhi suasana hati, maka hati itu dikatakan bersandar kepada amalan lahir. Jika hati dipengaruhi juga oleh amalan hati, maka hati itu dikatakan bersandar juga kepada amal, sekalipun amal itu amalan batin. Hati yang bebas dari bersandar kepada amal sama ada amal lahir, atau amal batin adalah hati yang menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan meletakkan ketergantungan kepadanya, tanpa membawa sebarang amal, lahir atau batin, serta menyerah sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanpa sebarang takwil atau tuntutan. Hati yang demikian tidak menjadikan amalnya, lahir dan batin, walau berapa banyak sekalipun, sebagai alat untuk tawar-menawar dengan Tuhan bagi mendapatkan sesuatu. Amalan tidak menjadi perantaraan di antaranya dengan Tuhannya. Orang yang seperti ini, tidak membatasi kekuasaan dan kemurahan Tuhan untuk tunduk kepada perbuatan manusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha berdiri dengan sendiri, berbuat sesuatu menurut kehendaknya tanpa dipengaruhi oleh sesiapa dan sesuatu. Apa saja yang mengenai Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah mutlak, tiada had, perbatasan. Oleh karena itu orang arif tidak menjadikan amal sebagai batasan, yang membatasi ketuhanan Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau memaksa Allah Subhanahu wa Ta'ala berbuat sesuatu menurut perbuatan makhluk. Perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala berada di depan dan perbuatan makhluk di belakang. Tidak pernah terjadi Allah Subhanahu wa Ta'ala mengikuti perkataan dan perbuatan seseorang atau sesuatu. Sebelum menjadi seorang yang arif, hati manusia memang berhubung rapat dengan amalan dirinya, baik yang lahir maupun yang batin. Manusia yang kuat bersandar kepada amalan lahir adalah mereka yang mencari faedah keduniaan, dan mereka yang kuat bersandar kepada amalan batin adalah yang mencari faedah akhirat. Kedua-dua jenis manusia tersebut berkepercayaan bahwa amalannya menentukan apa yang mereka akan peroleh, baik di dunia dan juga di akhirat. Kepercayaan yang demikian, kadang-kadang membuat manusia hilang, atau kurang bergantung dengan Tuhan. Bergantungnya mereka hanya pada amalan semata-mata, ataupun jika mereka bergantung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pergantungan itu bercampur dengan keraguan. Seseorang manusia boleh memeriksa diri sendiri, apakah kuat atau lemah pergantungannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalam hikmat pertama, yang dikeluarkan oleh Ibnu Athaillah memberi petunjuk mengenainya. Lihatlah kepada hati apabila kita terperosok ke dalam perbuatan maksiat atau dosa. Jika kesalahan yang demikian, membuat kita berputus asa daripada rahmat, dan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, tandanya pergantungan kita kepadanya sangat lemah. Firman-Nya, "Wahai anak-anakku, pergilah dan intiplah kabar berita mengenai Yusuf dan saudaranya, Bunyamin. Dan janganlah kamu berputus asa dari rahmat serta pertolongan Allah. Sesungguhnya tidak berputus asa dari rahmat dan pertolongan Allah, melainkan kaum yang kafir." Ayat 87, Surah Yusuf. Ayat di atas menceritakan bahwa orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, meletakkan pergantungan kepadanya, walau dalam keadaan bagaimana sekalipun. Pergantungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala membuat hati tidak berputus asa dalam menghadapi dugaan hidup. Kadang-kadang, apa yang diingini, dirancangkan dan diusahakan tidak mendatangkan hasil yang diharapkan. Kegagalan mendapatkan sesuatu yang diingini, bukan bermakna tidak menerima pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selagi seseorang itu beriman dan bergantung kepadanya, selagi itulah dia melimpahkan rahmat-Nya. Kegagalan memperolehi apa yang dihajatkan, bukan bermakna tidak mendapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa juga yang Allah Subhanahu wa Ta'ala lakukan kepada orang yang beriman,
pasti terdapat rahmat-Nya, walaupun dalam soal tidak menyampaikan hajatnya. Keyakinan terhadap yang demikian, menjadikan orang yang beriman tabah menghadapi ujian hidup, tidak sekali-kali berputus asa. Mereka yakin bahwa, apabila mereka sandarkan segala perkara kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka apa juga amal kebaikan yang mereka lakukan, tidak akan menjadi sia-sia. Orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berada dalam situasi yang berbeda. Pergantungan mereka hanya tertuju kepada amalan mereka, yang terkandung di dalamnya ilmu dan usaha. Apabila mereka mengadakan sesuatu usaha, berdasarkan kebolehan dan pengetahuan yang mereka ada, mereka mengharapkan akan mendapat hasil yang setimpal. Jika ilmu dan usaha, termasuklah pertolongan orang lain, gagal mendatangkan hasil, mereka tidak mempunyai tempat bersandar lagi. Jadilah mereka orang yang berputus asa. Mereka tidak dapat melihat hikmat kebijaksanaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengatur perjalanan takdir, dan mereka tidak mendapat rahmat darinya. Jika orang kafir tidak bersandar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah berputus asa, di kalangan sebagian orang Islam juga ada yang demikian, bergantung selapis mana sifatnya menyerupai sifat orang kafir. Orang yang seperti ini, melakukan amalan karena kepentingan diri sendiri, bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang ini mungkin mengharapkan dengan amalannya itu, dia dapat merasakan kemakmuran hidup di dunia. Dia mengharapkan, semoga amal kebaikan yang dilakukannya, dapat mengeluarkan hasil dalam bentuk bertambah rezekinya, kedudukannya atau pangkatnya, orang lain semakin menghormatinya, dan dia juga dihindarkan daripada bala penyakit, kemiskinan dan sebagainya. Bertambah banyak amal kebaikan yang dilakukannya, bertambah besarlah harapan dan keyakinannya tentang kesejahteraan hidupnya. Sebagian kaum muslimin yang lain, mengaitkan amal kebaikan dengan kemuliaan hidup di akhirat. Mereka memandang amal salih sebagai tiket untuk memasuki surga, juga bagi menjauhkan azab api neraka. Kerohanian orang yang bersandar kepada amal sangat lemah, terutamanya, mereka yang mencari keuntungan keduniaan dengan amal mereka. Mereka tidak tahan menempuh ujian. Mereka mengharapkan perjalanan hidup mereka selalu lancar dan segala-segalanya berjalan menurut apa yang dirancangkan. Apabila sesuatu itu berlaku di luar jangkaan, mereka cepat panik dan gelisah. Bala bencana membuat mereka merasakan yang merekalah manusia yang paling malang di atas muka bumi ini. Bila sukses memperoleh sesuatu kebaikan, mereka merasakan kejayaan itu disebabkan kepandaian dan kelihayan mereka sendiri. Mereka mudah mengedepankan ego, serta suka menyombongkan diri. Apabila rohani seseorang bertambah teguh, dia melihat amal itu sebagai jalan untuknya, mendekatkan diri dengan Tuhan. Hatinya tidak lagi cenderung kepada faedah duniawi dan ukhrawi, tetapi dia berharap untuk mendapatkan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti terbuka hijab-hijab yang menutupi hatinya. Orang ini merasakan amalnya yang membawanya kepada Tuhan. Dia sering mengaitkan pencapaiannya dalam bidang kerohanian dengan amal yang banyak dilakukannya, seperti berzikir, sholat sunnah, puasa, dan lain-lain. Bila dia tertinggal melakukan sesuatu amal yang biasa dilakukannya, atau bila dia tergelincir melakukan kesalahan, maka dia berasa dijauhkan oleh Tuhan. Inilah orang yang pada peringkat permulaan mendekatkan dirinya dengan Tuhan, melalui amalan tarekat tasawuf. Jadi, ada golongan yang bersandar kepada amal semata-mata, dan ada pula golongan yang bersandar kepada Tuhan melalui amal. Kedua-dua golongan tersebut berpegang kepada keberkesanan amal dalam mendapatkan sesuatu. Golongan pertama, kuat berpegang kepada amal lahir, yaitu perbuatan lahir yang dinamakan usaha atau ikhtiar. Jika mereka salah memilih ikhtiar, hilanglah harapan mereka untuk mendapatkan apa yang mereka hajatkan. Ahli tarekat yang masih di peringkat permulaan pula, kuat bersandar kepada amalan batin, seperti sholat dan berzikir. Jika mereka tertinggal melakukan suatu amalan yang biasa mereka lakukan, akan berkurangan harapan mereka untuk mendapatkan anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekiranya mereka tergelincir melakukan dosa, akan putuslah harapan mereka untuk mendapatkan anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam perkara bersandar kepada amal ini, termasuklah juga bersandar kepada ilmu, sama ada ilmu lahir atau ilmu batin. Ilmu lahir adalah
ilmu pentakdiran dan pengurusan sesuatu perkara menurut kekuatan akal. Ilmu batin adalah ilmu yang menggunakan kekuatan batin bagi menyampaikan hajat. Ia termasuklah penggunaan ayat-ayat Al-Quran dan jampi. Kebanyakan orang meletakkan keberkesanan kepada ayat, jampi dan usaha, hinggakan mereka lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang meletakkan keberkesanan kepada tiap sesuatu itu. Seterusnya, sekiranya Tuhan izinkan, kerohanian seseorang meningkat kepada makam yang lebih tinggi. Nyata di dalam hatinya, maksud kalimat, tiada daya dan upaya kecuali beserta Allah. Padahal Allah yang mencipta kamu dan benda-benda yang kamu perbuat itu. Ayat 96, Surah As-Saffat. Orang yang di dalam makam ini, tidak lagi melihat kepada amalnya, walaupun banyak amal yang dilakukannya namun, hatinya tetap melihat bahwa, semua amalan tersebut adalah karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya. Jika tidak karena taufik dan hidayat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentu tidak ada amal kebaikan yang dapat dilakukannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, ini ialah dari limpah kurnia Tuhanku, untuk mengujiku adakah aku bersyukur atau aku tidak mengenangkan nikmat pemberiannya. Dan, sebenarnya, siapa yang bersyukur maka faedah syukurnya itu, hanyalah terpulang kepada dirinya sendiri, dan siapa yang tidak bersyukur, maka tidaklah menjadi masalah kepada Allah karena sesungguhnya Tuhanku Maha Kaya, lagi Maha Pemurah. Ayat 40 Surah An-Naml, dan tiadalah kamu berkemauan melakukan sesuatu perkara, melainkan dengan cara yang dikehendaki Allah. Sesungguhnya Allah adalah Maha Mengetahui, lagi Maha Bijaksana, mengaturkan sebarang perkara yang dikehendakinya. Ia memasukkan siapa yang kehendakinya, menurut aturan yang ditetapkan ke dalam rahmatnya, dengan ditempatkannya di dalam surga, dan orang-orang yang zalim, Ia menyediakan untuk mereka azab siksa yang tidak terperis sakitnya. Ayat 30 dan 31, Surah Al-Insan. Segala-galanya adalah karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi miliknya. Orang ini melihat kepada takdir yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tentukan, tidak terlihat olehnya keberkesanan perbuatan makhluk, termasuk di dalamnya perbuatan dirinya sendiri. Makam ini dinamakan makam arifin, yaitu orang yang mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Golongan ini tidak lagi bersandar kepada amal namun, merekalah yang paling kuat mengerjakan amal ibadat. Orang yang masuk ke dalam lautan takdir, ridho dengan segala yang ditentukan Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan sentiasa tenang, tidak berduka cita bila kehilangan atau tidak punya apa-apa. Mereka tidak melihat makhluk sebagai penyebab atau penimbul kesan. Di awal perjalanan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, seseorang itu kuat beramal menurut tuntutan syariat. Dia melihat amalan itu sebagai kendaraan yang bisa membawanya dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin kuat dia beramal, semakin besarlah harapannya untuk sampai dalam perjalanannya. Apabila dia mencapai satu tahap, pandangan mata hatinya terhadap amal mula berubah. Dia tidak lagi melihat amalan sebagai alat atau penyebab. Pandangannya beralih kepada karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia melihat semua amalannya adalah karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya, dan kedekatannya pada Allah Subhanahu wa Ta'ala juga kurniaannya. Seterusnya terbuka hijab yang menutupi dirinya, dan dia mengenali dirinya dan mengenali Tuhannya. Dia melihat dirinya sangat lemah, hina, jahil, serba kekurangan dan fakir. Tuhan adalah Maha Kaya, berkuasa, mulia, bijaksana dan sempurna dalam segala segi. Bila dia sudah mengenali dirinya dan Tuhannya, pandangan mata hatinya tertuju kepada kudrat dan iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang meliputi segala sesuatu dalam alam maya ini. Jadilah dia seorang arif yang selalu memandang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berserah diri kepadanya, bergantung dan berhajat kepadanya. Dia hanyalah hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang fakir. Semoga bermanfaat.